Belo kei Total Energies Total Excellium. E vinaka vakalevu tale kina marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, yakavi ni vakadromusiga ena nomuni sala ni kakaburaki qo ka na Viti FM 92 point, kamica qai kaci tu ga vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca vei kemuni kece sara na veiwekani ni dolava nomuni talevoni, au sa live tiko yani kina, ra da veiraici mata mada ena yakavi vinaka nikua ena vuku ni noda veinanumi ena sere, ka veitokoni vinaka, veitokoni kina vei keda o Total Energies. Total Energies, kevaka o sa citi qori gaunisala, na nomu tolilo sa vakila ni sa via mamacedru mai se via breakdown mai vakalailai, rogoca, qori sa maca na kena waiwai. Siko ena tabana ni veiqaravi ni Total Energies me rawa ni ratou laki vakatawana vakalevu na nomu waiwai ni lori me rawa ni cici vinaka tale ena yakavi vinaka edaidai. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na draiva ni Viti Mini, ni sema tiko mai, vei kemudou na draiva dau gole tu mai Lautoka ki Suva, Suva ki Lautoka, Nadi ki Suva, Suva ki Nadi. Ena yakavi nikua, vakatale kina vei kemudou kece sara na draiva dau Suva Nausori tiko ena yakavi nikua, vinaka vakalevu sara kena digitaki na Viti FM me itokani vakaqaravi itavi. Au na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa ratou sema tiko mai qoka ena yakavi nikua, vei Nasa Valemei, o Amenio Nasalo, o Jotame Tataka, o Maniata, vata kei na ratou headman o Sireli, ena vuku ni load me musu ni mata. Sa dina, dou sa bula vinaka. Au na vakabula tiko yani vei Meli Nacalevu mai Brisbane, Meli Nacalevu, Rono Nia, Litia, Ethelyn kei Meli Junior. Vaka tale kina na vakabula tiko yani vei Emosi Cokanauto. Bula vinaka Emosi Cokanauto, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, baci dua na loga paraqore. Sa mai toka ina gone qo, sa dina. A tamata dau toso ga, e. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai taciqu ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Sera Nawaqa. Sa vanua vinaka tiko yani vei Sera Nawaqa, kei iratou kece sara na vuvale ena yakavi vinaka nikua. Na vuvale nei Meli Nacalevu mai Brisbane. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Vakatale kina na vuvale nei Emosi Cokanauto. Dou sa bula vinaka. Sa dina ga vosa waitata. Oi, o mo sa uni qai vuli qasenivuli. E bula vinaka vei Mere Wai, Toga ni Valu, bula vinaka vei tamai Mere Mei. Sere tarava qori me qai votai ga vei keitou na sema tiko yani qo ka lewe ni koro i Navucini mai Naitasiri. Dou sa bula vinaka. Jim Savou, sere tarava qori me qai votai vei na loma ni vuvale nei tinai Aisake ena siti ni suka kamikamica mai Lautoka ena Dravuni Street, ena loma ni vale nei tinai Aisake vei Aisake, o nona make kei tinai Aisake, Jim Savou ga qoka. Veinanumi tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Tinai Savaira, dou bula vinaka. Vakatale kina vei Fili, Fili Vakatale, bula vinaka vei Tom Valentine. Ei, tata, bula sia. Bula sia mai Nadi, au kila ni toso vinaka tu na qaravi itavi e Votualevu mai Nadi. Vei Tom Valentine kei iratou kece sara na vuvale, dou sa bula vinaka. Vakatale kina vei Kilivou Vatu Cawaqa, dou bula vinaka kei Tuva Alifereti. Cola vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni vakadromusiga edaidai, e. Vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai, sa vanua vinaka levu tiko yani ena vuku ni Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tu ga vei tamai Junior mai na Vanua Levu, Naceva kei Irani kei Iraki. Bula vinaka tamai Junior, vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM me itokani. Sa lava biu tiko yani vei tinai Junior ena yakavi vinaka edaidai. Ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, yakavi tiko ni vakadromusiga ena nomuni sala ni kakaburaki qoka na Viti FM. Dou bula vinaka. Ia ni talo ni sere kei Losana, o cei me yacana, me sa yacana tu ga o Losana ena yakavi vinaka edaidai. Tinai Moji, dou bula vinaka na sitoa na King Fashion e Savusavu, me nanumi kina o Pauline Nabong, o Anare kei Faina. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Io, a mai naba dua. Vinaka vakalevu sara Emosi Cokanauto na sema tiko mai, sa sega ni rogo, io sa qai rogo tale beka qo. Vata sema, tinai tukana, dou bula vinaka, sa tarava qori me keirau qai nanumi kina na veiraivani. Na veiraivani dou sa bula vinaka, Nada mai Mereula e Nairukuruku kei Nada mai Vasiti e Taulevu. Dou sa bula vinaka. Tamai Mere Mei, bula vinaka, sa tarava qori me qai vata ga vei iratou na luvequ, o Mere Mei Vasumailangi kei Pailato Vasumailangi Junior, ena yakavi vinaka nikua. Malo bula marama tauvata Roko Ratu Teila Tavo. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Kila ni vuqa sara veiwekani sa vakila tiko ni sa mamacedru tiko na nodra lori, ni sa mamacedru ga mai nomu lori, rogoca. Kauti koya yani ena tabana ni veiqaravi ni Total Energies, me ratou laki pamutaka mada vei koya so na iwaiwai totoka, me rawa kina vei koya ni cici tale vakavinaka. E vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka toka vei taukei Varani, bula sia. Vinaka vakalevu sara ena digitaki na Viti FM mai Toani ena yavi sia ni ua. Vakatale ga kina na vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na ilawalawa dou vata voli mai ena yakavi nikua, mai na Bula Vinaka Daku, o ratou na gone yalewa ena hair salon e Post Fiji Building mai Nausori. Dou bula vinaka na gone yalewa ena hair salon e Post Fiji mai Nausori ena yakavi vinaka edaidai. Torika mai Rata Rokoqica, bula sia, kei Arieta Siqe, vakarorogo tiko qo kai Nadrala mai Nadroga, bula vinaka. Kei Nanu 11, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakatale kina na vakabula tiko ena sitoa ni King Fashion e Savusavu, vei Paulina Bong, Anare kei Faina, dou sa bula vinaka. E bula vinaka tale ga vei, isa, vei Kacigata mai Leba Tabua, dou bula vinaka, se tarava qori me qai vata ga na Vurawaqa family, Soka i Wasa family, vabibi ga vei kemuni. Mo sa tu na qaiqai ena farm e Narara, e? Energies, Total Excellium. Ia, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na vakabula tiko ena Nu Bula Sia mai Raravu. Nu sa bula sia mai Raravu, mai, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, vei Livai Galodamu mai na vanua levu o Igiladi, sa vanua vinaka levu tiko yani Tuaku ena yavi sia ni ua. Vinaka vakalevu sara ena digitaki tu mai na Viti FM mai Toani, vakaravi tavi. Vakatale kina vakabula tiko yani vei Melody Bani Cakau, dou bula vinaka mai Karoko mai Tunuloa, kei Merelita, bula vinaka vei Ciri mai Wasa, Sila mai Ba, dou sa bula vinaka. Titi Turaga Rogo, dou bula vinaka Lomalevu mai Naova, dou sa bula sia. Sere tarava ena me kai vata ga vei Ana Simeci, vabibi ga vei Jane. Bula sia Torika Rokoqica, kei Lina Towaqa, dou bula vinaka. Vitema, bula vinaka mai vei kemudou kece i Caubati. Ti mai Matavaga, dou sa bula vinaka. Mai Saru Back Road mai Lautoka. Sereana Naulivou, dou bula vinaka mai Brisbane. Bula vinaka tau, ka vakatale kina vei Vuate Taletawa. Vinaka vakalevu sara kina digitaki na Viti FM mai Tokani. Ena loma ni valenibula levu, na valenibula levu mai Lautoka, sa vanua vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na nasi, kei kemuni kece na vuniwai, kemuni kece na liga ni veiqaravi mai na valenibula levu mai Lautoka ena yakavi vinaka edaidai, e. Bula vinaka tale ga vei Bola Toga mai Navatuca, Audrove mai Lea, Mutau, bula sia. Smiley Uluiviti, bula vinaka na staff ni Rosy Hearts Labasa, vei nomuni tiko qo ko Ite kei Betty Uluiviti, dou sa bula vinaka ena yakavi nikua. Viaviase tiko duadua, bula sia tau. Kei na loma ni minibus na LM 617, golegole ki Votua Ba, vabibi ga vei Naruma, vei na Siliano, dou sa bula vinaka ena loma ni minibus na LM 617, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi nikua. Knox Naivana, sere tarava qori me qai vata ga vei ratou na gone ni Nasirotu, Waidina Naitasiri, Nasirotu, io, Nasirotu, Waidina Naitasiri, job tina Tropic e Lolo Lautoka, vabibi ga vei ratou na noqu veitinani mai na koro, o rau na Drua, Setevano kei Emosi, o Lite, Apimeleki, ka vabibi ga vei tinani Drua, vinaka na loma ke mai vei nodratou tau, Knox Naivana, ena yakavi vinaka edaidai. Eroni Cirikidaveta, na bula vinaka mai Malevani, Victoria. Isa, ratou na West Hall Brothers, dou sa bula vinaka. Kacigata mai Leba Tabua, bula vinaka mai na farmers kece mai na Raro Dreketi Macuata. Dou sa bula sia mai Dreketi Macua. Ena yakavi vinaka nikua. Ini Nadruku, mai dou bula vinaka mai Koro Vesilou, ni Koro ni Vasu i Draubuta. Tokatoka sa dina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Stoa King Fashion Savusavu. Dou bula vinaka tale vei kemudou kece sara mai, Bula vinaka mai California, USA. Bula vinaka vei Miriama Brown, marama Tovata, bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Ia da bula vinaka tale mai Wagga Wagga, New South Wales, Australia. Sa vanuinui vinaka levu tiko yani, vinaka vakalevu sara sema tiko mai Semesa Gade ena yakavi nikua. Simeone Banove, da bula vinaka mai Nadera Kidney Centre, vinaka vakalevu na kena digitaki na Viti FM itokani ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca vei kemuni kece sara sema tiko mai, dua nomu like, dua nomu share ena vuku ni noda veinanumi ena sere na wase ni gauna ni Suru na Belo. Ačihu! Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka edaidai, e. Bula vinaka vei kemudou mai Mataqi e Qamea. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vinaka vakalevu. Sending from love from Nauru. Ruci Tagicaki Babu Vuetaki, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vaka tale kina vei Emosi Cokanauto, au kila na cauravou qo baci dua na konakona ga qori teitei tiko kina, au sa vaka tiko i cauravou. Vakatawa na rawa na ketemu, baleta o kemuni na tamata budabuda munemuneke. Au kila na rawa ni sivia sara na kana kevaka o sa na yaco qori i vale. Vinaka vakalevu sara Emosi Cokanauto na sema tiko mai. Ka vaka tale kina na vakabula tiko vei iratou na CHW ni Wainibokasi, Lomalevu mai Cuba City, dou sa bula vinaka, e. Vaka tale kina na vakabula tiko yani vei dua qo ka tu vaka China, au sa na vakabula tu ga vei koya. Sema ni koka in 78 Pepperbush Circuit, Cranbourne mai Melbourne. Dou sa bula vinaka. Qo ga sa vanuinui vinaka tiko yani. Vaka tale kina vei Simone Banuve mai Nadera Kidney Centre, Lena Railau mai Nausori, Nalawa ga qo, sa dina. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Bula re qo ga i Navua, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Lona Isake, ka vaka tale kina vei Ledua na Qovuqovu, Malo Tovata, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM, me itokani vakaqaravi itavi ena yakavi vinaka nikua, e. Ia, na vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na lewe lawa dou sema tiko mai qo, ka vei Isireli tiko na ivalu, bula vinaka vei Marai Eneli Kulitapa mai Navatu, Yaba Toga Rewa, Kuini Liga, nanumi na vuvale na Lova Buaqa Vatulele. Ena yakavi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka levu tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani sema tiko mai, sa na mai cava tale ga ke noda Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca vei kemuni kece na veiwekani, toka dua na veiqaravi, Samu Turaga Tani, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara, dua nomu like, dua